Okey, baiklah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada petang ni kita tunjuk sikit motor jenis KTM 200 Scrambler yang sudah di restore lah. Jadi saya akan tunjuk sikit kepada anda hasil dia. Let's go. Okey, hari ni you all boleh tengok video yang kita tampilkan, video penuh KTM yang sudah dinaik taraf, dan kita menggunakan handguard daripada Archeris untuk mencantikkan lagi, dan juga decal stiker yang begitu menarik sekali. Kemudian kita masukkan handle extender dan juga pas throttle lah. Kemudian kita balut exhaust dengan kain panas, dan juga kita masukkan carburetor NSR, dan juga kita